Аиқәышаҳаҭра анапаҵаҩра иазкыз аиԥылара аартуа ауниверситет аректор академик Алеко Гәарымиа иҳәеит, акультура аинститут адекан Иури Кот Украина Житомир дшиз, аус шиуаз Киев. Аха 2014 шықәса рзы аҭыԥ змаз аполитикатә хҭысқәа рышьҭахь, Украинатәи анационалистцәа реиԥш акәымкәа, даҽакала дахьхәыцуаз азы асиа еиқәаҵәа дананырҵа, Москваҟа ацара иқәшәеит. Иара иоуп аректор ихьӡала аиқәышаҳаҭра анапаҵаҩразы Аҟәаҟа иаазгаз. Вообще, на мой взгляд, конечно, Абхазия может послужить примером для всех других окраинных лимитрофов, которые появились после развала Советского Союза, примером верности русскому брату. Я не знаю такой другой республики, которая может вот так вот, гордо неся голову, говорить: «Да, мы по-настоящему друзья». И дружба в вашем смысле — это не какое-то там непонятное выражение, а это по-настоящему и от души. Знаете, когда я ехал сюда, наш ректор Арсений Станиславович Миронов, ректор Московского государственного института культуры, передавал нижайший поклон всему вашему коллективу с огромной надеждой, что мы всё-таки сможем с вами реализовать какие-то общие проекты, что наши дети будут взаимодействовать, что наши преподаватели будут взаимодействовать. Поэтому низкий вам поклон за то, что согласились, и за то, что сегодня вот мы готовим с вами это подписание. Иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа ҩба ҳаԥхьаҟа русеицуразы аиқәышаҳаҭра инапы аниҵеит Алеко Гәарамиа. Спасибо вам большое. Ҳәарас иаҭахузеи, арҭ реиԥш иҟоу аиқәышаҳаҭрақәа ахаангьы алҵшәа бзиа аадырԥшуеит, избанзар ҳара иахьа нас зхы иақәиҭу ҳәынҭқарроуп. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет Европа, Азиатәи аҳәынҭқарра университетқәа зегьы реидгыла иалахәуп. Аиқәышаҳаҭра аректорцәа изҵарҩыз ҳара ҳзын шьарда аҵанакуеит. Избанзар уа иҟоуп афакультетқәа, даара зматериалтә база, знаукатә база акырӡа иҳараку, убри аҟынтәи ус еиԥш иҟоу аусеицурақәа ҳара ҳарҵаҩратә еилазаара, ҳара ҳҵаҩцәа рзыҳәан аԥхьаҟа даара акрызҵазкуа усны иҟалоит. Ара иарбахоит аиҭанеиааирақәа, аконференциақәа, астажировкақәа ҳәа изышьҭоу аԥышәеимдара иаҵанакуа. Ҳара Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы иахьа аҟазарақәа рыҟәша аганахьала иаҳҳәозар, иахьа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит, аҟазарҭақәа ҿыцқәа раартра ҟалоит, ҳаԥхьатәи ашықәс ҳанҭало аламҭалаз аҽарҭбаалеит, иара ахаҭагьы факультетны ашьақәгылара иаҿуп, убри аҟынтәи ҳара ҳганахьалагьы даара акраҵанакуеит убри, избанзар ҳара иҳамам аспециальностқәагьы иҵегьы ҳазхәыцқәоу ыҟоуп, ирҭбаатәу, убарҭ аусеицурақәа зегьы рҟынтәи ари крызҵазкуа еиқәышаҳаҭран сахәаԥшуеит. Аусеицуразы аиқәышаҳаҭра анапаҵаҩра анаҩс уи иалахәыз алацәажәеит Урыстәылеи Украинеи реизыҟазаашьа, Минсктәи аиқәышаҳаҭрақәа рынагӡашьа. Даур Инаԥшьба, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.